Iran Amerikar kessú breaking news asé, onora céc foijjonto sailé buzít faribán. Amerika Iranoré maribólla bóliyoré, bóyaboó hámla goríbolla bóliyoré redi óil goto háilla. Kintu obocéce Amerika Iranor bóiye falaibólla bóliyoré, fissá zaibólla bóli baiddó óiye. Kiyólla óiye dé onora céc foijjonto sailé buzít faribán. Tóile goto háilla Amerikaye Iranoré bóyaboó hámla goríbolla bóliyoré tará fottí ekkán jinis redi goijjíl. Tarár dase biman ókkol, jet biman ókkol, híndilla yar dase ziín niki plane asé, iín beggún mutayen goijjíl, tará redi goijjíl. Tóile tar age, tará hín goríbar age, tará zeton hóbor faiyé, Israile hóbor faiyé, tarfore Pentagonor mazé hóbor faiyé, tará hóbor fonor baade, tará dase Iranoré hámla goillé, Irane dase hámla goríbo bóliyoré, Iranor ziín niki proxy bahini ókkol asé, Hizbullah asé, híndilla dhoilla dhoilla bahini ókkol asé, tará dase Israilor mazé hámla goríbo bóliyoré, Israile age ki goijjé óile, ziín niki Hizbullah asé, Hizbullahar poziconor mazé ziín niki tar mizail pozicon asé, híinor mazé dase hámla goríyoré tará dóngco gorí diyé. Kiyá hoilé Amerikaye zodi hámla goré dé óile ar dase proxy bahini ókkole Israilor uore hámla gorí no faribán. Tóile goto háilla raitiya Amerikar ziín niki Iranoré bóyaboó hámla goríbolla redi óil, tará dase hámla goríbolla bóli accíl, hótat gorí dase Amerika fissá giyói. Kiyólla fissá giyói de yían dase bicécoggo ókkole báfiyoré faiyé dé, Iranoré maribó de yían, Iranor hon hon targetot maribó de, dase ziín niki nuclear projector mazé, tarfore mizail projector mazé, tarfore dase Khameneir dase familyr mazé, gurupor mazé, góror moidde, tarfore Khameneir fua zibá asé, híbar, Mustafa Khamenei híbaré maribólla bóliyoré. Tarfore híndilla zaga zaga tará dase pozicon ókkol goijjíl, point ókkol goijjíl. Tóile híinoré dase maribólla bóliyoré dase tará plan loiyóre dase accíl. Hótat gorí dase Turuckor gorinda bahiniye dase Iranoré hóbor di felaiyé, toré ere zaga maribó. Toi tará pozicon lari felaiyé. Toi tará to pozicon lari felaiyé, tará dase abar attack, ulda attack goríbolla bóli tará, Iran giya ói giyói, prostut ói giyói. Tóile tará buzí faijjé dé, tóile tará mari no faribó, itararé dase tará, tarár pozicon lari felaiyé, mari no faribó de no faribó, aró Amerika ulda mari háibo de yían tará dekíyoré, tará Amerikattú guna hóti beci óibo de yían dekíyoré, Amerika wafes giyói. Yíantu dase tará buzá zadde Amerikaye tarár loi nain gorí no faribó, Amerikar senator ókkole ar dase Amerikar fottí departmente dase Amerikar Donald Trumpore lorai no goríbolla bóliyoré bibinno dóronor hotá ókkol hoór, bibinno dóronor tará prostab ókkol der. Tóile Amerika Israilor fanot foriyóre dase jinis yían goríbolla bóli sar Donald Trumpe. Obocéc tará dase zuddólla bóli toiyar ói baade laste taráttu dase fissá zou foijjé Amerikar Iranor bóiye. Tóile tará aró ekkán dase ziyán niki Kataror Al Udeid dase ziyán niki Amerikar dase gáñthi ókkol asé, intu sena ókkol, tarfore dase Omanor gáñthittu Amerikar sena ókkol tará loi zargói. Ar zuddó biman ókkol onno mikká soraijjé. Tóile dase tará hon bóiye, hon dore jinis iín soraijjé loi zargói, yían añára buzí no farir. Tóile bout dhoilla bicécoggo ókkole báfer Iran dase Amerika dase zuddó yíanor mazé cúdu 10% laf óibo de, 90% hóti óibo, héen hoiyóre dase sára duniyaiye hoór, ar Amerikar pablik ókkole hoór, Amerikar senator ókkole hoór, tará dase lorai zuddó no goríbolla bóliyoré. Tóile añára saiyúm zuddó keén óde no, obocéce añára lorai hondilla óde, lorai ó ki no, Amerika ki zagói, fissá zargói, zaileyó dase tattú córom óibo, ar dase te dase izzot los óibo, ar zuddó gorí dé óileyo, te zodi hóri zargói dé óile sára duniyaittú dase tar izzot somman los ói zaibói. Toi héanolla bóli tará beci dhoilla bodhoilla báfa cúru goijjé. Tóile laste Israile hoódde dase, Israilor dase hotá ziyán niki wada accíl héanoré dase hálaf goijjé Amerikaye, héen hoiyóre dase Israile hotá yían hoór. Toi añára saiyúm laste obocéc ki óde yían, lorai dase hoddúr ó, tará dase hondilla ekmot ó, añára dekíyum, onora golla BJP ar uzu sók rakón, notun notun hóbor ókkol faibolla bóliyoré, ar onora channel subscribe goríyoré face tákiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.